Lakan ko rehini Surupothar MSC constituency along BJP asokaboi kangrai Surupothar alo japra langsung niru pathwa klamalong bopong lapente rongdo pulingatum UTFS ta candidate apan kar chohut bang faru sosiara tung kacetongdur. Labang solong BJP klaim bang pi state along Kisan Morcha Vice President Karing Teron pilapente ari sanghotum pen UTFS along kengkam kacejordun. Surupothar angkang BJP along tax serak ke claim ke dama tum do bonta non MSC kilinga hut kacepati dunjia pan BJP tum kadom terang pia pan tiket ki pirong ajo nili tum BJP long state Kisan Morcha Vice President do bomlang sitami pini nili lape pende niliri sanghotum UDFS talong wang juilu lape kadom terang pige ame thanga phaning me chelang thek kulute Surupothar rata phan kusomsi ke chelang thek koma nili tum non bostik tarik mati vusti ke cekluni phai pho arni ke bang surhini soste BJP claim bang aradatum UDFS along kache pau dunjia phamsi isik ting loputa pherang ke thenglo chithando lasela soteng pulote Surupothar MSC constituency ke UDFS asonsi ki haji angri ning ke theki do UDFS salong nili nangati pa okdun nili ning thepik lapen alangli semien rong phat Surupothar arada phan alangli mission pen alangli rada phan sayang denga mukha kem claim pi thekji pu ningji thesi nili UDF alo tante nangli BJP ya party long do bom nangli kopiar pulo ke lengdut ga BJP along doba mahut ke nili state Kisan Morcha Vice President ke dampang committee along lapen non doba ma committee along ke nili membership doba la nangli BJP ben chu obu pen apu sinyon sarong nangli kiranji ge dak ke hajia ang technology teknolong hai pemeji lapen hai vekji lapen nili tumpa hai vekji neli amatji pa hai vekji tante hai det pen lo pulo tante la Surupothar rada phan upine project kija ponji mate ke paklang ji kunali ningi thedo malang li hedo apen alang li claim thekji semien rong phar alang li claim thekji lapen alang li phan ningi thedo alang li phan pe hai vekji lapen pe hai pen Surupothar rada phan alang li mesen akam angdeng lapen kedore akam lapen kedore alama mukha heme jangre lapen tiduk kerat kado kabiara phan alang mesen pen saya mukha claim piji pu neli ning si thepame boka jan pen berita pang dapon Lawrence Lekte News 24 Karbian Law